Sino iti bagi kan anak kan dagiti putpuno nga tattao iti Apo. Tatanga panawon una iti maysa da kami ti anak iti Dios gapusta iti nasyon nga nagapuak ket Kristiyano nga nasyon. Iti nasyon iti Pilipinas ket maysa nga nasyon iti Kristiyano. Kuna iti maysa da kami ti anak ti Dios ta nabautizaranak iti bibiyak. Di maysa kuna namat anak na iti Dios gapusta kananak nga agmismisa. Kuna namat iti maysa siya anak na iti Dios gapusta sursurutok ti sangapulo nga bilin. Dagito kadi iti pamayan, ken dagito kadi iti pamaneknek nga iti maysa nga tao ket bagi ken anak iti Dios. Kuna iti saw ti Apo iti John chapter 8 verse 47. He that is of God heareth God's words. You therefore hear them not, because you are not of God. Apantay ba iti konteksto? Dito na tiyempo kasangsangon ni Apo Isus kat dagiti religyoso nga tao. Dagiti Hudyo. Amutay mat nga dagiti Hudyo gapustay suda iti napili nga nasyon. Iti understanding daw automatic iti nasyon iti Hudyo dagiti Israelites isuda kat anak ti Dios. May sangay laslastug da kami kat nakugit kami nga deti pamanaknak iti lasag nga da kami kat bagi kan tattao ti Dios. Da kami ti nasyon nga nang itudan ni Apo iti Bible. So nga obviously da kami ti anak iti Dios. So surutan mi religyoso kami, stricto kami nga grabe kami kapanatiko iti sikta kan denominasyon mi nga Judaism. Isu nga da kami iti pudpudno nga anak ti Dios. Ije 44 kunana ni Apo Isus. Luklukon yu ti bagyo. Da kayo kenti amayo nga iti diablo. Nadagsun niya ang statement. It is a statement nga mangsipat iti rupada. Adatay iti panawon. Ngano na simpat ka. Ay, Kristiyano pimanda ita. Religyoso pimanda ita. Sigurado bagi ni Apo kon anak ni Apo dita. Iti standard iti Dios. Inlatag na diti 47. No anya ti pamanaknak. Iti putpudno nga anak ti Dios. Kuna na jay, he that is of God. No sino iti maysa nga tao nga anak iti Dios. Kat dengan na kanikan at importansya. Iti sao iti Apo. Kanya na kat napatag iti sao ti Dios. Kanya na iti sao iti Dios. Kan iti mensahe ni Jesucristo nga isuna kat mangisalakan kat dakkel nga importansya diay. No ti maysa nga tao kat kuna na nga naisalakan inyat kuna na kaumamat ibanghilyo latang nga ibanghilyo ti mangmangag dakkel nga question diay. Iti maysa nga tao nga bagi iti Dios. Uray maulit-ulit iti ibanghilyo. Nagsamit nga dengan na diay gapusta isu ti nang balbaliw iti estado na ti sangwanan iti Dios. Isu iti mensahe nga nang ispal kanya na iti panakadusa ti impierno. Isu ti mensahe nga nang ited pamakawan kanya na nagunod na ti pamakawan iti Dios. Isu ti mensahe nga nang aramid kanya na nga nadeklarar iso na nga not guilty, iso tinangispal kanya na nga mapanti paraiso kung presensya ti Dios. Di ibanghilyo iti nang aramid kanya na nga anak iti Apo. Nang ikat yung nga iti Dios kanya na. Kanya na iti sangwanan iti Dios ti maysa nga tao nga naisalakan. Nga pudpudno nga bagi ti Dios. Napatag ti mensahe iti ibanghilyo ken napatag iti sao iti Dios ti biyag na. Isu nga nung kunang masikakat, maysa ka nga inmawat kan maysa ka nga anak ti Dios. Kita am ti maysa nga pamanaknak nga ebidensya. Nga sikakat bagi ti Apo. Anya itiriknam kan anya ti attitude mo iti sao ti Dios. Napatag ka di. O ti panangkitam ti sao ti Dios kat tak lang iti oras. Istorbo iti biyag. Panakial alam ti panangkitam ti sao ti Dios. Kitaan nyo ti bagbagyo kakapsat. He that is of God. Napatag kanya na. Iti mensahe nga dengan na iti sao ti Dios. Da kayo kat hanyo nga dengan.
Obviously, pakpakita yu. Nga hanyo nga patsin ti mensahe ti may panggap kanyak. Nga siyak di mangisalakan. Obviously, hanyo nga ikan iti importansya, iti mensahe nga ibagba kada kayo. Ada ti ba kada kayo? Amoy no apeng hanyo nga ikan iti importansya, gapusta at the very beginning, haan kayo nga bagi ti Diyos. Handa kayo nga anak iti Diyos. Deta ti issue dito eh. Di pa nagbaling anak iti may nga tao iti Apo. Nga dada iti pamilya iti Diablo. Da kayo kat anak iti Diablo. Gapusta, kita nyo ka di. Awan patag iti sa ti Diyos. Kasta ka di ti anak iti Diyos. Hanggang nga sarsaritaan iti tradisyon, iti simbahan, kansikta. Iti sarsaritaak dito'y, dayto'y sa iti Apo. Iti pudpudno nga anak iti Diyos. Napatag. Adadalan na. Ikikan at importansya. Iti panag-adal kan panagdengeg ti sao ti Apo. Kan di panangibiyag na dahi ti sao iti Diyos. Anak na ka ti Diyos. Napatag ka ti mensahe iti Ebanghelyo ni Kristo. Itultuloy mo ka di nga agad-adal. Iti may nga dahi iti may nga makita tayo. Nga mang-examine ka na tayo tibagbagi tayo. May saak lang ka di nga relihiyoso nga tao. Nga mawan ni Jesu-Kristo ti biyag ko. May saak lang ka di nga mangibagbaga ka sikakat na isalakan. Namti kinagpaisuan na katawan ni Jesu-Kristo ti biyag mo. Uston ti pa nagpampamarang ka ba? Kunati sao ti Diyos. He that is of God, no sika kat bagi ti Diyos, dengem ti sao ti Apo. Numnuhan da ka nga bagi ti Apo. Hangkang agdengeg, awan ti pakialam mo tayo mo napay. Gapusta at the very beginning, hangkang nga naisalakan. Agpanunot ka, iksaminum ti bagim, no pudpudno nga anak na ka ti Diyos. Baka, haan, anak na ka iti Diablo. Ti espiritual na realidad.